Tere õhtust kõigile vaatajatele üle terve Eesti. Algab jalgpalliklubi FC Elva hooajaline pressikonverents. Üritus toimub Tartus Lõunakeskuse Sportlandis. Miks? Seda saame kohe küsida klubi tegevjuhilt Marek Naariselt. Räägi palun, Marek, miks just Lõunakeskuse Sportland ja mis seob FC Elvat ja Sportlandi? Tere ka minu poolt kõigile. On väga meeldiv siin Sportlandis olla, Lõunakeskuses. Mis seob FC Elvat ja Sportlandi? Oleme juba 18 aastat koostööd teinud ja mõtlesime, et tuleme selle aasta hooaja pressikat siia samma tegema, kus toetajad on ja väga lahe oleks neile niimoodi reklaami teha ja loomulikult tutvustada oma plaani. Et siinkohal võib ka välja öelda, et miks mitte seda sama asja kuskil teises ettevõttes järgmine aasta teha. Nii et kes tahavad, kirjutage, teeme koostööd, aga läheme siis edasi või? Jah, läheme edasi. Meil on oodata tänasele pressikonverentsile esindusnaiskonda, esindusmeeskonda, nende peatreenereid, et küsida nendelt siis mõningaid küsimusi. Aga Marek, mida põnevat on oodata klubi tegemistes algaval aastal? Palju erinevaid sündmusi ja arenguid on ette võetud, ehk täpsustaksid fännidele üle Eesti, et mis toimub sellel aastal FC Elvas? Jaa, et esimest korda meie klubi ajaloos on meie kodumängud ka suht varakult. Tegelikult oleks pidanud juba see pühapäev esimene mäng olema Santusega kodus, aga kuna ilm tegi vingerbussi, siis see mäng on lükatud Tartusse Sepa kunstmuru staadionile ja toimub see seal. Pühapäeval kell 4 on kõik sellele esimesele mängule oodatud, aga kui rääkida mängudest ja tegemistest üldisemalt, siis sellel hooajal on tulemas fännidele üks väga lahe mäng ja mida me siin paar päeva tagasi ka Facebookis promosime, et meie uus partner ABC Motors ja FC Elva kingivad ühele õnnelikule võib-olla ka siis kõige enam külastanud fännile pingiauto. Milline see auto täpselt välja lõpuks kukub, sellega me tegeleme alles, aga meil endal on põnev ja kindlasti kõigil teistel ka. Aga sellest mängust rääkides siis tasub tulla esimene poolaeg juba kohale, sest peale esimest poolaega me loosime need inimesed, kes pääsevad uude fännimängu ja sealt edasi siis juba hooaja lõppu, kus nende vahel loositaksegi see auto, et tasub käia võimalikult tihti mängudel, siis võimalikult palju loosis edasi pääseda. Et see on niisugune põnevam fännimäng, mis oli ka fännid üks soov ja loomulikult on see hooaeg varsti algamas ka Elva lahtised meistrivõistlused nii meestele kui naistele. Meeste turniiri sellel aastal veab Hans-Hendrik Karro, mõne aja pärast tuleb ta ise räägib siin sinu juures oma tegemistest, võib-olla natuke sellest. Ja naiste turniiri vahetab Veneli õiguse välja Maria Pau, et on 2 uut turniiride vedaja. Et kõik, kes te siin meid vaatate, siis Facebookis on Elva lahtised meistrivõistlused leht ja regamine on avatud, kõik amatöörvõistkonnad, saate mõnusalt aega veetma tulla. Ja maikuus on meil Elva Elite Cup, mis on esimene selline tõsisem sündmus meie enda jaoks, kus siis on rahvusvahelised tugevad noortevõistkonnad Saksamaalt, Poolast, Inglismaalt, et annavad sellist vürtsi Eesti ja Elva jalgpallile ja näitavad koha kätte, kus meie asume hetkel oma tasemes. Ja siis me liigume edasi juba juulis. On meie klubi kõige tähtsam üritus, on Jalkafest, on kogukonna kaasamise mõttes kõige ägedam, siis seal on kõigile tegevust, et kes on käinud, see teab, et seal maast madalast kuni vanuritini välja saab tegevusi teha ja väga palju on erinevaid mänge jälle, et osavusfestivalil on meiega kampa löönud sellised ettevõtted nagu Sportland, kus me siin oleme, ABC Motors, Coop, Enix, Saint-Gobain, Decora. Selline kõva plejaad seal osavusfestivalil on, nii et täpsem info tuleb kogu aeg jooksvalt ja
enne kui läheme õhtuse kontserti juurde, on ka päevaosa meeste mäng ja õhtu siis kontsert Smilersiga Elva laululaval ja muud üllatused ka seal veel. Et selline programm ja teisel päeval festivalil on siis noorte turniir ja naiste mäng, et siuke vähe natukene tuuride mahavõtmise aega, aga no naiste mäng ikkagi tähtis mäng seal järgmisel päeval. Ja muidugi toimuvad meil suvine turniir Elva Cup ja Indoor Cup talvel, et need on ka tähtsad. Ühte turniiri veab siis Taavi Aaliste ja teist Andris Altsaar, et ka noored poisid saavad teist aastat teha. Ja aasta üks kõige suurem ülesanne meie klubi jaoks on käima saada Elva gümnaasiumi spordiklass, et oleme kaasanud Elva valla ja Tartu Ülikooli ja Jalgpalliliidu, et kõik on väga motiveeritud seda projekti vedama ja paljud noored on ka sellest tõsiselt huvitatud, kõrvad on kikkis, ootavad kogu aeg sükest õiget ja konkreetset infot, tegeleme sellega ja võtame kõigiga, kes 9. klassi lõpetamas kindlasti ühendust. Et sellega oleks minu esimese küsimuse vastus lukus. No, tegemist oli juba teise küsimusega, aga selle vastus oli tõesti pikk. Väikse vahev küsimusena küsin sinu käest, et Smilers tuleb, kas Smilers oma igihead laulu Jalgpall on parem kui ka esitab? No me ei ole veel Hendrikule tegelikult seda öelnud, et me tahame talle külla minna ja muidugi mingi väikse promo teha, et äkki ta mõnes laulus mõned sõnad vahetab ära. Esitab seda Elvas siis. Selge, eks jääme ootama siis seda suvist üritust jalgpallifesti koos Smilersiga. Aga järgmine küsimus, et kuidas on sujunud esindusvõistkondade ettevalmistused klubijuhi vaatenurgast nüüd ja varasemad aastad on olnud teistsugused, sellel aastal on olemas kunstmuruväljak meil juba, kus käivad treeningud, et kuidas sa näed seda arengut nagu klubi sees? Ma näen, et see on juba andnud meile selle tõuke, mida ootasime, et on alates jaanuarist algusest on meil ka valgustus, oleme saanud teha trenni tänu sinu vaprale tööle ja sellele väiksele põkale, kes meil seal lund lükkab, oleme platsi hoidnud nii puhta nagu saab ja mis teha. Et see veebruari talv oli hea test meile kui algajatele, väljakuhooldajatele, kuidas lund koristada, kuidas võib-olla jääd paremini eemaldada, aga looduse vastu ju ei saa, et meie mehed ja naised on ikkagi iga ilmaga trenni teinud, et müts maha nende ees. On peetud treeningmänge nii Elvas kui mõni ka Elvast väljas, meestel siis üks mäng on Tartus olnud, ülejäänud kodus. Aga siiani on läinud ju hästi, et naistel 1 võit, meestel 4 võitu ja 1 viik. Et kindlasti ollakse paremini valmis ja endal on parem tunne, et on see võimalus nendele loodud ja samas on vajakajäämisi meil seal taristutega, et nüüd oleme hädas riietusruumidega, mis on nagu järgmised väljakutsed ja loomulikult ootavad fännid oma tribüüne, et selleks peab see lumi meil kõigepealt seal teest ära saama. Et tegemisi on nagu palju ja nagu sa ise tead, et tööst puudu ei tule, seda tuleb kogu aeg juurde. Aga ma arvan, meie võistkonnad võiks rahul olla sellega, mis neil see aasta on ja meestel kõva ettevalmistuse tegid ka füsioterapeut Ardo Väre ja Mihkel Kuresoo, suured tänud neile sellise lihashoolduse ja treeningplaanide täiustamise poolel, et kõva hüppe on teinud edasi ka Veiko Haan, et enam ei ole see poisike, kes ta oli eelmine aasta hooaja alguses, et läks naiivselt paljusid mänge võib-olla mängima, nüüd tal on nagu selgem plaan, kuidas oma eesmärke täita, seda on hea kõrvalt vaadata. Igal ühel on oma eriala ja see klubi areneb ja tuleb see juurde järjest spetsialiste, et ka klubi juhina mina väga ei panusta või pühendu enda aega enam võistkonna treenimisele või nii-öelda sportlaste treenimisele, kuigi see on mu soov. Siiski tuleb millegi arvelt nagu lõivu võtta, sest muidu me teeme lihtsalt kehva tööd. Jah, et seda on juba varasemaltki küsitud peatreener Veiko Haanilt, et meeskond on saanud nii jääd kui lund tunda, et mis tunded temal olid. Siis ta ütles, et no kui juba see jää ja lumi on ära võetud, siis tulevad need võidud ka ära võtta, aga mõne hetke pärast saame teada siis, kuidas Veiko seda hindab.
aitäh sulle, Marek, ja soovin edu sinu tegemistes ja võta aega puhkuseks ka natukene. Ega tööjänes ei ole, mis eest ära jookseb, see talv kestab meil veel kaua. Eks me proovime seda väljakut siis nii palju korras hoida oma võimaluste piires, kui saab ja loodame, et esimene kodumäng on siis 31. märts ja see lumi saab peetud. Ja, et esimene kodumäng, ükskõik kuna see toimub, on Vaksal Ekspressi eri ja juba ütlen ette ära, et 100-eurone Vaksali restorani kinkikaart ootab kõiki, kes tulevad mängu vaatama ja ostavad 1 euro loosi ja loomulikult on auhinnaks ka väga palju FC Selva nänni. Minu poolt mõnusat jalgpalli hooaja algust kõigile FC Selva fännidele, FC Selva võistkondadele ja kohtume väljakutel. Aitäh! Aitäh, Marek, sulle! Ja 100-eurone kinkekaart Vaksal Ekspressilt, kus saad sööma minna. Jah, hakkava ise ka pileteid ostma, ega ma neid ostmata ei jäta, aga ilmselgelt, kui ma selle võidan, ütlen mina ka selle ära, et kingin ma selle võtad selle auhinna vastu. Aga liigume edasi esindusmeeskonnaga ja ootan enda juurde siis peatreener Veiko Haani. Tuleb alati rõõmus nägu peas. Tere, Veiko! Tervist, tervist! Ma pean kohe siia ära ütlema, kui mina midagi võidan, siis mina jätan selle kindlalt endale. No see on Veiko. Veiko, sulle on päris hea mitu küsimust ja eks sa neid küsimusi võib-olla tead ka. Üks hooaeg on sul juba selja taga esiliigas, algamas on teine hooaeg. Kuidas näed hetkeseisu võrreldes aastataguse perioodiga, kui sa olid peatreenerina päris lapsekingades veel? Et jah, oli sinustki kahju, aga uus hooaeg, ma pole Veikot nii palju naeratamas näinud. Kuulame, mis ta ütleb nüüd. No, nagu sa väljendasid ennast väga värvikalt, et eelmise hooaja algus oligi nagu lapsekingades minul eelkõige ja ka võistkonnal, kes ei on mitte kunagi sellisel kõrgel tasemel mänginud. Mõned mängijad seal Jürgen Kuresoo, Mihkel Kuresoo ja Tarvo Laurson on mänginud kõrgemal tasemel, aga teistele mängijatele oli see kõigile selline suur samm edasi. Nagu siis tulemustest võib-olla kõigil meeles on, siis väga hästi see hooaja algus meil ei läinud. Tookord, eks seal siis oli mitmeid põhjuseid. Üks oli see, et treener oli uus, tase oli kõrgem. Treeningtingimused ei olnud sellised, nagu me oleks ise tahtnud. Siis nüüd jõuame selleni, et selle hooaja ettevalmistuse on kulgenud hoopis teistmoodi. Hooaja ettevalmistusega alustasime juba detsembri alguses, tegime jooksu ja jõusaali perioodi korralikult läbi, just sobivalt selleks hetkeks, kui see läbi sai meil valmis kunstmuru, saime korralikult kunstmuru trenne teha. Nüüd siis veebruaris on ilm meile küll väikse vingerbussi mänginud, et suhteliselt tublid oleksime kindlasti praegusel seisul hokis. Aga jalgpallis, ütleme rünnaku pool, kuna väga joosta selle palliga ei saa, siis palliga liigutamine mängijate vahel ja see kõik on nagu väga hea. Teistpidi kaitsetegevusega ei ole ka väga aktiivselt saanud tegeleda, sellepärast, et siis on enamus mängijaid on käpuli maas, nii et eks see ilm jätab kõigile meile sellise oma mulje, aga mis kõige tähtsam on see, et oleme saanud suure platsi peal mängida välitingimustes, korralik valgustus on, trenne ei ole pidanud ühtegi ära jätma, mängijad käivad korralikult kohal, kõigil on kõrge motivatsioon, vahepeal siin Tarvo-tiimid varbad natuke külmetavad, aga küll me sellele ka abi leiame. Nii et loodame, et see ilm läheb ka paremaks. Muidugi täna kuulsin, et märtsis veel ei lähe ilmi jaoks, nii et meile see sobib. Me oleme harjunud sellise ilmaga õues olema, nii et loodan, et see on meie trump seekord. Mis veel siis? Oleme saanud endale juurde 2 stipendiaati, mis on ka väga oluline. Klubiga on siis pikemalt nüüd 3 aastaks seotud Hans-Hendrik Karro ja Remi Kõivik. Eks Hansu käest saate pärast ka täpsemalt üle küsida. Selge, et küll on hea, et see Kunstmuru staadion paistab mulle aknast, eks ma siis jälgin ka täpselt, kuidas see meeskond seal trenni teeb. Eile vaatasin läbi akna seal lumisel väljakul, kui mehed tegid trenni, siis päris naljakas oli, aga samas kergelt hinges ikkagi kripeldab, et no ei lõpe see talv ära, et saaks
selle staadioni nii puhtaks kui vaja. Kuidas olete ettevalmistusega üldse rahul nii enda kui klubi poole pealt? Kas on oodata muudatusi võistkonna koosseisus ja kellele võiksid fännid sellel aastal silma peale visata, kelles sa näed kõige suuremat arenejat, et keda siis esile tõsta? Mis puudutab nagu klubi ettevalmistus või tingimuste loomist ettevalmistuseks, siis praegust on kõik selles suhtes nii hästi kui võimalik, kuna on kunstmuru olemas, valgustus on olemas, suur tänu siin juures siis ütleme Nike'ile, väljaku eest Decorale ja Elva linnale või Elva vallale, kes panid kõvasti õla alla sellele, et saaksime õigel ajal valgustuse. Et selle poolt on väga hästi, mis veel on praegust ettevalmistust mõjutanud, on see, et sellest aastast meil on korralik füsioterapeut, kes on teinud Ardo Vära, kes on teinud meile head jõusaaliplaanid, aitanud mehi, kellel on vigastused, et see on ka klubi poolt hea meile. Tal on võimalik siin mängijaid analüüsida koos Mihkel Kuresooga. Et klubi poolt on, ütleme siis 80% tingimustest on nagu täidetud. kui te oleks veel katuse ka staadionil peale ehitanud, siis oleks nagu 100% olnud, aga no, küll me jõuame sinna. Mis puudutab siis hooaja ettevalmistust, siis oleme saanud 5 sõpruskohtumist, millest oleme teeninud 4 võitu, 1 viigi. Eesmärk oligi selle hooaja alguses natukene lihtsamaid mänge saada, kus me saaksime just arendada mängijate palliga poolt, mis natukene eelmine hooaeg jättis soovida. Eks seal jättis veel teisi asju ka, aga selles suhtes just, et enesekindlust koguda. Et sellest küljest võib ka rahule jääda. Nüüd uutest tulijatest on, nagu juba enne mainitud, on uus stipendiaat on Remi Kõivik, kes siis 2 aastat mängis Flora süsteemis U19 seal ja Karl Tammeorg. Tema on siis meie enda kasvanik, 2002 aasta poiss, Eesti U16, 17, jah, U17 koondises siis. Tema on liitunud meiega, eks näis, vaatame, kuidas ta ja kui palju tal võimalus siin esiliigas siis kanda kinnitada on. Mis puutub siis, kellele see hooaeg rohkem tähelepanu pöörata, siis ma arvan, et üks mängija, kes võiks hakata rohkem kaela kandma kui eelmine hooaeg, on Tarvo Timm. Tema käest saate ka üle küsida ja teine on Nikita Karasjov, kes eelmine hooaeg veel väga palju koosseisu ei mahtunud, aga see hooaeg ootame tema käest või tema poolt siis sellist nagu põhikoha võtmist keskpoolkaitses. Vaatame, kas noorel poisil nii palju jaksu, jõudu ja osavust on. Et teisest küljest ootame ka siit, et vanad kalad siin, näiteks Kaarel Tinn, kes eelmine hooaeg natukene vigastustega jänni, et ei saanud korralikku hooaega teha, et tema poolt ootame avanemist. Jürgen Kuresoo võiks poole rohkem väravaid lüüa, kui ta eelmine hooaeg lõi. Et sellele tasemele, kus ta nagu esiliiga B-s oleks, jõuaks. Ja siin Paul Felix Frey on sõjaväest tagasi ja et eks neid poisse, keda vaadata on. Noortest võiks veel ära mainida kindlasti 2001 aasta poistest Naatan Siime on Tamm ja Karl Kruuset, kes tahaksid ka kindlasti esinduses kanda kinnitada. Samuti Hans-Hendrik Karro, aga tema on juba päris pikalt siin esinduse ja tuubli piirimail, eelmine aasta rohkem juba esinduse piirimail siin siis olnud. Muud siis praegust ei oskagi öelda sellega. 2 meest on sõjaväes hetkel, aga on kuulda, et kas liituvad klubiga tagasi, kui tulevad sõjaväest ja teada-tuntud noored poisid sõjaväest tulevad, on püssid laetud ja hakkab neid laske sealt tulema sinna vastaste väravavõrku, et vastab see tõele, et poisid tulevad tagasi ja liituvad klubiga? Mõttepaus oli väga hea. Mul nüüd tuli veel enne, kui ma selle sinu küsimuse juurde jõuan, tuli meelde see, et meil on Henri Ärm on ka noor lootusandev mängija, kes ka, ma arvan, et keda tuleks see hooaeg tähele panna. Aga mis puutub siis nendesse sõjaväepoistesse, siis
nemad on juba meil registreeritud, selles suhtes on mängijate nimekirjas. Väga nendega praegust ei arvesta enne kui siis suvel. Kui nad saavad sealt sõjaväest ära, siis saavad, aga pigem on selles asi, et nad ei saa esindusega koos trenni teha, et selles suhtes võib-olla neil on raske kohe esinduses väljakule saada. Kui abi vaja on, eks siis kindlasti, aga praeguse seisuga meil on 24 mängijat nimekirjas, et peaks jätkuma küll mängijaid. Aga kindlasti ootame Veiko Maidlat ja Deniss Samoilovit sõjaväest tagasi, et siin konkurentsi klubi siseselt tihendada ja kui kellegi peaks olema mingi mure või midagi juhtuma, et siis ka kindlasti väljakule saada. Näiteks Veiko Maidla oli eelmine hooaeg üks põhimängijaid meil ja lõi väga huvitavaid ja ilusaid ja toredaid väravaid, väga ebastandardseid. Et kindlasti see oleks üks käik meile juurde. Aga siinkohal siis tervitused Deniss Samoilovile ja Veiko Maidlale, Kuperjanovi üksik jalaväepataljoni mehed, te kuulsite, Veiko ootab teid tagasi, et laadige oma püssid ära ja tulge tagasi. Aga Veiko, üks küsimus veel. Tutvusta selle hooaja kaptenit ja abikaptenit, et see on kõigile jälle niisugune küsimus, et kes see mees on, kes paneb need asjad paika peale sinu? Siin ei olegi teisi kui mina. Mina ütlen, kes on kapten ja abikapten. Kohe võime ära öelda, kapteniks sellel hooajal on endiselt Jürgen Kuresoo ja abikapteniks on Veiko Kütte. Jürgen Kuresoo siis eelkõige sellepärast, et tema on kõige suuremate kogemustega mängija meil, tal on kogemused nii mängijana kui treenerina, tema näeb seda väljakut, oskab peatreenerit mõnes kohas aidata enda nõu ja jõuga. Temal on autoriteeti teiste mängijate seas. See aasta on isegi jõudnud peaaegu kõikidesse trennidesse, küll mitte täies 1,5 tundi, aga iga trenn ikkagi tund aega saab kaasa teha. Võrreldes eelmise hooajaga on see nagu suur areng, et loodame Jürgenilt nii siis vaimset kui ka füüsilist sellist nagu võistkonna juhtimist ja toeks olemist, eriti just noorematele mängijatele. Teine mees on meil Veiko Kütt, kes siis on üks vanemaid mängijaid meil võistkonnas. Temal on autoriteeti kõigi mängijate seas. Mõned võib-olla vaatavad teda ka natuke altkulmu, sellepärast eks ta üks koleerik ole. Ütleb selle välja, mis ta mõtleb. Ja siis mitte ei mõtle, vaid mis tunded tal sees keevad ja siis pärast tuleb võib-olla natuke neid asju siluda, aga tema pühendumine treeningutesse, mängudesse on eeskujuks kindlasti noortele, võitlusvaim ja loodame, et ta ka peab veel hooaja või paar vastu meil. Ja sinu abiliseks siis jääb endiselt Jürgen Kuresoo, kes siis sind toob sealt teinekord pilvedest alla ja paneb 2 jalaga seal väljaku ääres maa peale tagasi. Oleme kuulnud sinu kurje kommentaare sealt väljaku äärest, aga õnneks on kõik hästi laabunud, et on siis Jürgen sinu parem käsi? No eks ta selles suhtes ole parem käsi, et me saame ikkagi palju asju läbi arutada. Eelmine aasta ikkagi teatud hetkedel oskas mulle väga head nõu anda, mis puutub nendesse emotsionaalsetesse puhangutesse siin üle väljaku, siis eks neid asju tuleb ikka, et tähtis on see, et kui emotsioonid ei ole väga kõrgel peale mängu või poolajal, et siis saaks nagu rahulikult asjad mõistlikult läbi arutatud. Treeningutega proovin ise hakkama saada, aga siinkohal ei tohiks kindlasti jätta mainimata Ardo Vära, kes on meil siis füüsilise poole ja treener ja füsioterapeut, et tema on siis ka, ütleme siis, kui Jürgen on parem käsi, siis tema mulle vasak käsi. Selge, tervitused Kardole siit Lõunakeskuse Sportlandist ja aitäh sulle, Veiko. Loodame, et meeskond jätkab sellel joonel, mis ta on siiamaani olnud. Olen sinuga mitu intervjuud teinud peale mänge. Alati on sul nägu nalja täis olnud ja ma loodan, et see lai naeratus, mis on sinu näol, ei kustu terve hooaja vältel. Edu sulle ja aitäh! Ja aitäh ka minu poolt, aga enne kui veel lõpetan, siis tahan kõiki fänne kutsuda
pühapäeval esindusele Sepa tänava staadionil kella 16:00 kaasa elama. FC Santosega esimene kohtumine, peaaegu derbi meie jaoks, et tulge elage kaasa ja aidake meil võistkonnal võita. Aitäh teile! Aitäh, Veiko, edu sulle! Ja järgmisena tuleb nüüd siis Veiko parem käsi, Jürgen Kuresoo. Ja tere, Jürgen! Hooaeg on kohe-kohe algamas. Kahju, et see pühapäevane mäng kodus ära jääb. Ma täna jälle pingutasin selle staadioniga nii palju, kui ma jõudsin, aga teada tuli, et Sepa staadionile. Seal te mängisite juba korra treeningmängu, aga te mängisite Tammekaga, et räägi, kuidas Sepa staadion üldse sinu jaoks tundub, et oli siin eelmisel hooajal nii kurbust kui rõõmu seal tunda, et mis praegu? No, ma arvan, et staadioni taha siin midagi ei jää, et Sepa staadion on kõigile tuttav staadion. Et eelmise hooaja ettevalmistuse me ka tegime osaliselt siis Sepa staadionil ja ma arvan, et need eelnevad mängud, et kas oled see võitnud või kaotanud, et ma ei usu, et see nagu olenes sellest staadionist, et pigem olime siis ise võib-olla natuke kehvemad tolles mängus ja ma arvan, et Santose vastu nüüd pühapäeval me lähme kindlasti seda mängu võitma, et viimased trennid ja sõpruskohtumised, et kõik on nagu, võistkond on näha, et on kohe hooajaks valmis. Et viimastes trennides meid on päris palju 20 tükki kohal ka olnud ja siuke hea võistkonna kliima on olnud, et kõik toetavad üksteist ja siuke hea võistkonna vaim on meil praegu ja oleme kindlalt seda mängu nagu võitma. Seda on ometi hea kuulda, et jõupingutusi meie staadioni korras hoidmiseks on vist kõik seda märganud, et lapsed lähevad hommikul kell 8 kooli ja näevad, et sahk on peal ja kell 3 lähevad koolist ära ja ikka sahk on peal ja et seda vist märkavad Elvas kõik. Jah, seda on muidugi hea kuulda, et abikapten või kapten, abitreener julgeb selle välja öelda, et kunagi jää väljaku taha, et alati leitakse vigu küll väljakus ja küll pall ei ole ümargune ja mida kõik, et vead jäävad meeskonna taha, aga loodame, et sellel aastal neid ei ole. Aga küsimused nüüd riburada pidi tulevad kõigile mängijatele ühesugused. Mis on sinu hooaja eesmärk, võistkondlikud ja isiklikud? Kas on tulevikus soov mängida ka Premium-liigas ja sihtida kohta Eesti koondisesse? Kas oled rahul tingimustega, mida klubi sulle pakub ja mida treeningkaaslased sulle kõike pakuvad? Okei, kõik ei meeldegi praegu küsimused, aga no võistkondlikult ma arvan, et me ei ole midagi kindlat välja õiganud veel nagu, aga ma arvan, et selline miinimum eesmärk võiks olla siis 7, et kindlalt pääseda sealt ülemineku mängudest. Ja ma arvan, et see on täiesti reaalne eesmärk. Ja maksimum eesmärk võiks olla siis juba sellel aastal, et selles esimeses pooles juba võib-olla esineliks siis või esiviisik, et kindlasti seal nagu kanda kinnitada. Et ma arvan, et kui nagu vaadata selle hooajal ette, et kellega me seal mängima peame, siis minu arust see on täiesti reaalne eesmärk. Sest eelmine aasta me juba näitasime, et me ju tegelikult kõige tugevamatega seal suutsime võrdselt mängida, et Maardut me seal võitsime 2 korda ja isegi Flora vastu tuli 1 võit, et need olid seal need esiotsa satsid ja et kui me nagu saame selle stabiilsuse ka nüüd kätte, et ei ole seda, et ühe korra sähvatame ja siis võtame 6 tagant välja, et saame stabiilsuse kätte, siis ma arvan, et võib see hooaeg juba päris ilus tulla. Isiklikus plaanis, et ma ei ole nagu kunagi endale seadnud eesmärki, et ma nüüd tahan lüüa 30 väravat või et 2 korda rohkem väravaid kui eelmine aasta, et see aasta samamoodi. Et mul ei ole nagu mingit eesmärki, et ma annan nüüd nii palju väravasööte või nii palju või tahan nii palju väravaid lüüa, et pigem on, et võistkonnal läheks hästi ja ise sellel kuidagi kaasa aidata. Et samamoodi siin võivad olla mingid mängijad, kes võib-olla algatavad tagant neid rünnakuid, kes on kogu aeg selles värava olukorras sees, et võib-olla keskkaitse või keskpoolik, kes seal hästi keerab, viib selle palli äärde või väravalla. Et nemad ei saa võib-olla nii palju tunnustust, aga on samamoodi selle võistkonna osa ja samamoodi selle tunnustuse ära teeninud. Et mul ei ole sellist eesmärki, et nüüd tahaks kellegist kõvasti rohkem väravaid lüüa, et pigem, et võistkonnal läheks hästi ikka. Korra 1. aprillil siin aastaid tagasi sai välja käidud veksel, et Jürgen Kuresoo läheb FC Elvast ära, läheb kuskile tippklubisse mängima. Mis endaga kaasa tõi pisaraid kaasa, tõi kurbust kaasa ja mida kõike. Tegemist oli 1. aprilli
naljaga, aga läks paljudele inimestele hinge. Sa oled suutnud siis sulandada ennast siia Elva fännide sisse päris kõvasti. Aga nüüd eesmärgid edasi. Soov mängida Premium-liigas, Eesti koondises või pigem olla siin kodulinnas ja teha siin oma asja? Selle ma olen ka päris mitu korda juba välja öelnud, et Premium-liigas on juba mängitud aastaid ja pakkumisi on tulnud või küsitud on päris mitmete klubide poolt juba mitu aastat, et kas nagu oleks huvi mängida, aga jah, minu jaoks on nagu see Premium-liiga või unistus, et Premium-liigas veel mängida, see nagu on minu jaoks nagu läinud, et minu jaoks pigem on unistus see, et aidata ühel päeval FC Elva võistkond siis Premium-liigasse. Et kas nüüd ise nagu mängida seal Premium-liigas, loodan, et selle aja peale, et järgmine aasta võib-olla äkki me tõuseme siis, et siis juba noored söövad mu ilusti välja ja saan Veikole natuke rohkem seal abis olla treeneri pingil, et praegu, kui eelmine aasta ma sain ikka hooaja algus vähemalt, oli mul nii palju aega, et me saime ikka koos maha istuda ja neid asju arutada, siis praegu on tegelikult minu abi on väga minimaalne, et võib-olla ta vahepeal küsib nõu mingite koosseisude kohta või mida teha mingis olukorras, aga need treeningplaanid ja treeningu läbiviimised ja need on kõik jäänud tema õlule. Et eks Ardo aitab teda kindlasti palju rohkem praegu kui mina. Et hetkel oled siis kindlaks ja truuks jäämas FC Elvale, et ei lähe Jürgen kuskile. 1. aprilli nali on nali, Jürgen ei lähe kuskile. Aitäh, Jürgen, sulle praegu. Mõne hetke pärast me kohtume sinuga taas, kus sa oled juba... Eesti koondisse ka mind ei kutsuta, see oleks natuke imelik, et kui mingi veterani jalgpallur kuskilt esiliigast saab koondise kutse. Eks mul oleks ikka hea meel, muidugi ma läheks koondisse, aga see oleks nagu väga kehv Eesti koondise jaoks siuke märk, et ma loodan, et ikka tulevikus Eesti koondises mängivad mängijad, kes mängivad kuskil välismaa liigades tugevates ja selliseid veterani jalgpallureid ei pea kutsuma igaks juhuks. No ei ole midagi veteran. Ärme siin veteranidest veel räägime. Sul on aega veteranini. Aitäh sulle ja me mõne hetke pärast kohtume sinuga taas, kus sa oled juba naiskonna peatreenerina siin samas mikrofonides. Aitäh sulle ja edu! Järgmisena tuleb oma muljeid avaldama Andris Altsaar. Tere, Andris! Et oled saanud klubis veel lisakohustusi vedada Indoor Cupi. Tegid sellel aastal seda esimest korda. Kuidagi õnnelikult sattusin mina ka sulle appi. Päris pingeline oli ja päris lõbus oli. Kuidas sina hindad oma panust siis siia klubi tegemistesse? No eks ma pigem hetkel olen veel algajategija. Eks ma olen natuke midagi nii palju, kui ma olen suutnud ja tahtnud anda, nii palju ma olen andnud, aga ma pigem arvan ja loodan, et minu suuremad teod siin klubis on veel valmimisel ja tulemas, et ma loodan, et mu lagi pole veel saavutatud siin klubis. Seda on hea, et noored mehed tahavad edasi teha. Aga Andris, sinu käest sama küsimus, et mis on sinu hooaja eesmärk võistkondlikult ja isiklikult? Ma arvan, et eks seda siin ütlevad kõik täna, aga eks sportlikult võiks ikka esiliigasse püsima jääda vähemalt. Ehk siis 7. koht ja neid ülemineku mänge võiks ka vältida. Ideaalis, miks mitte see 5.–6. koht ka võtta seal esiliigas, et see oleks hea samm edasi. Isiklikus plaanis mõtlesin, et võiks mõned numbrid suurendada ja mõningaid vähendada, ehk siis rohkem mängida, rohkem lüüa, rohkem sööta, aga vähem kaarti saada, et see on siuke mingil määral eesmärk või mida sihtida. Jah, vaadates neid mänge, siis oleneb kohtunikust, mõnel on neid kaarte päris palju kaasas, jagab neid päris lahkelt, teine ei jaga üldse neid. Sinu käest sama küsimus, soov tulevikus mängida Premium-liigas kusagil Eesti koondises mujal, oled mõtlenud selle üle? No ideaalses maailmas mängiks ikka Eesti Elvaga Premium-liigas. Aga seda, kas eks mingid vast ikka mängiks Premium-liigas, aga ideaalis mängiks Eesti Elvaga. Aga rääkides koondises, siis eks ma eelkõige mängin enda jaoks ja klubi jaoks, ja kui see koondis kutsub, eks ole boonus selle jaoks, et ega ma nagu sinna otsast ei sihi, aga eelkõige klubi enda asjad ja siis koondis. Juba teine mees on see, kes ütleb, et tema on nõus klubi eest mängima, aga kui koondis kutsub, siis tuleb minna.
ja viimane küsimus sulle, kas oled rahul sellega, mis klubi sulle pakub, mis see kogukond sulle pakub või on sul siin väikseid etteheiteid? Etteheiteid heita oleks ikka natuke vale, et selles mõttes, et kui võtta arvesse viimast 2-3 aastat, mina olen siin olnud, siis tegelikult ettevalmistus on olnud parim, seni mida mina olen kogenud. Et meil on olnud siuke korralik füsioterapeut, kes meid hooldab, masseerib, vaatab üle, hindab, ravib, meil on väljak, meil on valgustus, meil on siuke treener, kes on ka teist aastat töö juures. Ja ei, selles mõttes ma arvan, et jah, meil on ka Rain Suits, kes siin väljakuid hooldab, et ma arvan, et siuke pool hooaja ettevalmistust võib Raini tööks lugeda, aga ma arvan, et hetkel on küll kõik, mis on tehtud, mis on võimalik teha, on tehtud ja ma arvan, et võib julgelt natuke suuremalt see hooaeg neid unistada, natuke rohkem nagu mõelda, mida saavutada võiks, sest nagu tööd on tehtud palju ja klubi poolt on panustatud ka palju, et ma areneks ja saavutaks paremaid tulemusi. Selge, seda kõike on hea kuulda ja mees ütleb ilusti välja jälle, et midagi oleks patt nuriseda selle asja üle. Jah, eks need nurinad paneme kirja ja Andris vaatame. Aitäh sulle, Andris, ja loodame hooajal siis vähem kaarte, rohkem väravat, suurendada lubas numbreid. Huvita, kas ta suurendab ka särginumbrit, praegusel hetkel on 3, vaevalt, ma väga kahtlen selles. Aga järgmisena Tarvo Timm tuleb mees, kes ei jäta väljakul ühtegi fänni külmaks, pikk sihvakas ja kui minema läheb, siis läheb. Nii et Tarvo, eredalt on mul meeles treeningmäng, kus sa seisid põhimõtteliselt tühja värava ees. Lund oli väljaku peal, üritasid peale lüüa ja sa otsustasid mööda lüüa selle palli, mis valmistas rahvale palju rõõmu. Et hiljem sa kõik tegid selle heaks, lõid neid väravaid tagant järgi, aga see talv on tõesti mänginud meile vingerpussi. Ja, talv on tõesti olnud raske, aga väljaku hooldajad on ennast parim olnud, ma usun, aga nagu ilmaolude vastu ei saa ja mis see ikka. Ja samamoodi, Tarvo, sinule ka küsimused, et võistkondlikud ja isiklikud eesmärgid algavaks hooajaks siis? Võistkondlik eesmärk oleks kindlasti esiliigas püsima jääda, nagu ka eelnevad mängijad on öelnud, ja lõpetada hooaeg 4 parima meeskonna seas. Ja isiklikud eesmärgid teha elu parim hooaeg ning aidata meeskonda nii kaitse kui ka rünnaku baasis. See oli julge väljaütlemine, 4. koht, teised on siin nõks allapoole jäänud. 4 parima hulgas, no seda enam, teised on nõks allapoole jäänud. Aga soov mängida FC Elvas, Premium-liigas, Eesti koondises, mujal maailmas. Oled mõtlenud nende küsimuste peale? Kindlasti, ega ei saa ükski mängija olla nii ükskõikne. Julged välja ka öelda? Jah, soov pürgida Premium-liigasse kindlasti olemas, ideaalis miks mitte FC Elvaga. Ja ma arvan, et igal mängijal on unistus oma riigikoondist esindada ja nii ka minul on see unistus olemas. Järjekordne rõõmusõnum, et Premium-liigasse FC Elvaga ja FC Elvaga kahjuks ei saa Eesti koondisesse, aga FC Elvalt Eesti koondisesse, see on päris hea. Oled sa rahul nende tingimustega, mida klubi sulle pakub, kõikide nende heade külgedega, mis klubil on? Oled sa rahul nendega või tahaks, et klubi nõksukese teeks sammu edasi? Eks veidi nurised ikka saab, aga ma tooksingi välja selle, et meil on nüüd sellest aastast korralik statsionaarne treeningbaas olemas, kus saame ennast hooldada ja tulemusi parandada ja treenida. Ja tooksin välja ka füsioterapeudi, kes hoolitseb mängijate eest personaalselt igapäevaselt, et need on 2 asja, mis on ennast paremaks läinud. Selge, aitäh sulle, Tarvo, ja et need pallid läheks sinna väravahi selja taha, mitte üle värava sinna võrkudesse, et pallipoistel oleks vähem tööd. Aitäh sulle ja edu! Hans-Hendrik Karro tuleb nüüd juttu rääkima stipendiaat ja sellest aastast siis saab endale lisakohustuse lahtised meistrivõistlused naistele korraldada. Tegelikult küll meestele, Rain, võid siis. No, Ants, ära ole nii tagasihoidlik, naised ka ikkagi.
et eks sa ulatad ikkagi abikäega naistele sinna, kui vaja on. Jaa, absoluutselt. Abikäe ulatan alati, kui keegi võiks seda vajama, kuid see aasta siis keskendun Elva lahtistele meistrivõistlustele just meestele, mille esimene etapp siin juba ongi siis käega katsud, et see on 25. märts Elva gümnaasium Võimlas. Soovitan kõigile kohale tulla, tuleb väga tore ja meeleolukas päev, palju vägevaid kohtumisi, veel vägemaid väravaid, et kindlasti soovitan ka sinul, Rein, tulla vaatama. Mitte sa ei soovita, see oli ilmselge üleskutse, et sa pead kohal olema. Eks ma, Ansega ma ei julge sul mitte midagi vastu ka öelda, et eks ma tulen. Aga mis on sinu hooaja eesmärgid, nii isiklikud kui võistkondlikud? Hooaja eesmärgid. Tegelikult need on mul üsna täpselt kirja pandud, et hooaja eel siis toimusid sellised toredad asjad nagu arenguvestlused, mis on meil siin küll rohkem põhikooli teema, aga VK otsustas, et teeme ka arenguvestlused. Ja seal siis saigi selgeks, et minu nii-öelda võistkondlik hooaja eesmärk on see, et FCL esindus oleks Eesti esiliigas 2 parima iseseisva klubi hulgas, mis tagaks siis nii-öelda võimaluse tõusta Premium liigasse, millest me kõik siin suurelt tunnistama, ehk siis iseseisvates klubides 2 hulka. On see võistkonna eesmärk ja isiklikkusest eesmärkidest üks nii-öelda suurem eesmärk on see, et teenida ära peatreener Veiko Haani usaldus sellel näol siis, et olla vähemalt pooltes kohtumistes põhikoosseisus. Et 36 mängu meil on ja vähemalt siis 18 tahaks nendest mängu alustada. Vaatame, kuidas läheb, kas Veiko usaldab mind või mitte. Ja selline teine eesmärk, see on selline nii-öelda selline täitsa isiklik, aga sellele tuleb ka rõhuda. See on siis see, et kodus Elva linnastaadionil värav lüüa. Seni see kahjuks õnnestunud pole, aga ma usun, et 2018 on just see aasta, millal see võiks ära tulla, nii et kodupubliku ees skoorida oleks tõesti vahva ja ma vähemalt loodan, lubada kahjuks ei julge veel, aga vähemalt loodan, et see tuleb ära see aasta. Selline julge lubadus, siis sul on ilmselt ka oma värava tähistus juba olemas, kui sa selle värava lööd. Oskad tähistada seda nii, et publika sellest rõõmu tunneb? Jaa, kahtlemata neid värava tähistusi on mul igaks ilmaks välja mõeldud, et kui peaks märg olema, siis kahtlemata libisen justkui fännide hulka soojam ilmaga. Ka siis on omad nipid, aga jätame midagi siin üllatuseks ka, et siis on fännidel kõvat ikkagi pinge õhus ootusärevus, et mis siis küll saab, kui nüüd Hans skoorib, et eks me näe. Hans, sinu sõnad on kõik salvestatud, et tahad väravat lüüa, see on hea. Tulevikus soov mängida Premium liigas Eesti koondises. Oled mõelnud mujal maailmas mängida. Tean, arenguvestluses oli ka seal üht-teist kirjas, et oled mõtlenud? Olen mõtlenud ja olen jõudnud sellisele järeldusele, et tahaksin mängida Eesti Premium liigas, aga ainult ühel tingimusel. Kui see on võimalik Elva mändida all, ehk siis tahaks mängida Eesti Premium liigas FC Elva ridades. Ja see on selline eesmärk praegu. Küsin siis kohe ära, kas FC Elva on valmis Premium liiga asju korraldama? Premium liiga asju korraldama? No, mänge korraldama. No, aus vastus nüüd vist oleks, et vist mitte, aga ega selle Premium liiga nii-öelda potentsiaalse hooajani on ka päris palju veel aega, et ma arvan, et vaadates seda tempot, kuidas meil praegu asjad arenevad, et kuidas järjest klubi juurde tuleb uusi inimesi, staadionid püstivad, suurepärane, et ma arvan, et see ongi märk sellest, et see Premium liiga ei ole enam kaugel ja kindlasti varsti oleme me nii-öelda ka kõik need tingimused täitnud ja täiesti valmis selleks. Selge. Eks me peame olema valmis selleks ja eks me areneme. Aga sa juba ütlesid siin, et sa oled rahul sellega, mis on. Millega sa rahul ei ole klubi juures? On selliseid asju ka? No nii, kaamera ees siin natukene võib-olla halb küsimus, aga millega ma rahul ei ole?
siin vastuse sinu eest juba öelnud, ega sa talvega ka rahul ei ole? Talvega? No jah, aga noh, nende asjadel ei ole mõtet vinguda, aga ma arvan, et see mõttepaus, mis siin tekkis, oli väga hea, sellepärast et kui ei hüppa kohe pähe sellist asja, millega rahul ei ole, siis see näitabki, et olukord on praegu tõeliselt nii-öelda positiivne, et ma arvan, et ei ole mõtet neid vigu hakata siin nii-öelda otsima või norima ka, et järelikult ongi siis kõik nii hästi, et mina olen küll rahul. Aitäh sulle, Ants, ja sinu jutt lüüa värav, see jäi minu sisse, minu pähe siia kuskile uitama, aga ma jään ootama seda kuiva ilma tähistust. Jah, et sa ütlesid märja ilmaga, sa tead, mis sa teed, aga kuiva ilma oma jätad saladuseks. Ma jään ootama seda, loodame, et vihma tuleb vähe sellel aastal ja saab siis seda väravatähistust näha. Jah, tõesti kahju oleks, kui see värav siis sünnib märja ilmaga, et siis on ju kõigil teada, mis sealt tuleb, aga kuiva ilma tähistus. Aga kusjuures, Rain, üks asi mul tuli meelde, üks asi, millega ma rahul ei ole, on see, et meil on nii-öelda mõned kadunud pojad, et minu väga head, kõigi väga head tuttavad võistkonna hinged, kes on läinud praegu võistkonna juurest kaduma erinevatel põhjustel. Üks nendest ka siin Sportlandiga seotud, et Silver Keho, kes siis kahjuks praegu veedab aega Tallinnas, pealinnas, Sportlandi juures. Teda ootaks tagasi. On tõesti kahju, et on võistkonna juurest ära ja teine selline samasugune tegelane on Gerdo Puusalu, et nemad kaks olekski jah, nii-öelda siis kõige suurem viga või negatiivne külg võistkonna juures, aga muud asjad on jah täitsa okeid. Selge, aga aitäh sulle, Ants Hendrik, ja ootame siis seda väravatähistust ja head mängulusti sulle ja nagu ma juba vist vaikselt tean, oled sa nüüd sellel pühapäeval väljakul? No nüüd tuleks vaadata Veiko otsa jällegi, aga jah, saladuskattel võin öelda, et sinna koosseisu mind lisati ja loodetavasti pääsen ka täitsa platsile, et elame-näeme. Täpselt, elame-näeme. Aitäh sulle, Ants, ja edu sulle! Aitäh! Ja viimase mehena esindusest tuleb Nikita Karasjov, meie juurde noor mees. Ja Nikita oli ilmselt see mees, ma täpselt ei näinud küll nägu, kui Elva kunstmurul süttis valgus, siis oli see vist Nikita, kes kooli akna pealt tõstis käed püsti, et Rain, meil on valgus. Oli see Nikita nii? Jah, oli küll. Mis tunne oli, kui sa nägid, et see valgus süttis seal, mida me ootasime juba jõuludest saati? Täpselt ei mäletagi seda tunnet, aga tuli kohe mõtte pähe, et õhtu saab korralikult trenni teha ja edaspidi saab areneda väga palju selle uue kunstmure tõttu ja hooajaks ette valmistada. Jah, see valguse süttimine oli minu jaoks ka, kui ma nägin, et elektrikud tulid ja hakkasid sättima seal neid asju, siis mul jäi kohvi joomine ka pooleli, ma tulin kohale ja kui need lambid läksid, siis hea meel olid. Aga küsimused sinule samamoodi nagu ka eelkäijatele siin. Sinu hooaja eesmärgid nii isiklikud kui meeskondlikud? Võistkonnaga tahaksin jõuda esinelikusse esiliigas ja kindlasti isiklikuks eesmärgiks paneksin endale saada Elva esindusmeeskonna põhipoolkaitsjaks ja teine eesmärk oleks siis jõuda Eesti noortekoondisesse. Seda on hea. Koondis ilmselt sinusuguseid mehi vajab. Eks nad leiavad sind ülesse ka, Nikita, et ära saa selle pärast pabista, et kõik jalgpalliliidust ka võib-olla inimesed vaatavad ja panevad sinu soovid kõrva taha. Premium-liiga, Eesti koondist sa ütlesid, aga kas ka nagu päris meeste tasemel Eesti koondis? Kindlasti oleks soov jõuda Premium-liigasse. Võiks kindlasti FC Elvaga jõuda, aga oleneb, kuidas läheb. Aga jah, muidu oleks soov kindlasti Premium-liigas mängida. Samamoodi, hea kuulda, aga üks küsimus sulle veel, et kuidas sa oled rahul nende tingimustega, mida klubi pakub, mida meeskond sulle pakub? Et kutsuti sind ju noorte hulgast, tuublist, kutsuti sind esinduse juurde, et ega see nii kerge
kutsumine ei ole, et ilmselt oled sa silma paistnud siis seal millegagi, et peatreener Veiko Haan otsustas sind sealt kutsuda esinduse juurde? Tingimustega jään väga rahule. Kindlasti nüüd on suur pluss juures, et meil on uus kunstmuru. Ja kindlasti suur aitäh väljaku puhastajale, Rain Suitsile. Muidu ei saaks me korralikult trenni teha. No need tänusõnad lähevad juba selliseks, et juba piinlik hakkab mul, et mina üksinda ei tee, et mul on hea abiline traktor ka, mis tuleb mulle appi. Praegusel hetkel traktorit ei ole, praegusel hetkel on mu enda isiklik sõiduauto, millega ma puhastan, aga minnes sinna Naigi peale on päris hea. Aitäh sulle, Nikita, ja ootame sinult siis hooajal rohkelt väravaid ja mõnusat tähistust. Aitäh, Nikita! Ning nüüd jõuame oma pärlite juurde, jalkakuningannade juurde. Esindusnaiskond tuleb nüüd siia mikrofonide ette, aga enne kui laseme veel tüdrukuid siia rääkima tulla, praeme veel neid vaatajaid ja kutsume peatreener Jürgen Kuresoo taas enda juurde. Jürgen sai nüüd mõtteid koguda natukene ja nüüd hakkab neid vastuseid tulema. Jürgen, 2 aasta vaheaja järel oled sa taas võtnud vedamise peatreenerina esindusnaiskonna juures. Sisulist tööd oled sa teinud ju tegelikult kogu aeg seal, aga natukese vähem. Mida võiks oodata sinult ja naiskonnalt algaval esiliiga hooajal siis? Ja kõigepealt tahaks tänada siis Kristjan Moorastit, kes on nüüd 2 aastat seda esindusnaiskonda vedanud, et teisest liigast siis tüdrukud aitas tõsta esiliigasse ja eelmine aasta kinnitasid siis kanda esiliigas ja tubli 5. koht, esimese hooaja kohta kindlasti väga, väga hea tulemus. Et sellel hooajal kindlasti eesmärgid on juba kõrgemad, et ma tean, mis materjal mul seal tüdrukute näol olemas on ja noori tüdrukuid on palju peale tulnud. Ütleme siis, et eelmine aasta, kes U17 tüdruk või liigas mängisid ja nüüd saavad rohkem mänguaega esindusnaiskonnas, et sealt on nagu hästi palju kvaliteeti juurde tulemas. Et ma loodan, et need nooremad tüdrukud nüüd jõuavad rohkem trenni ka, et kui nüüd viimaseid treeninguid vaadata, siis pigem on need, ütleme siis, meil ei olegi ühtegi vana tüdrukut, et need vanemad tüdrukud siis on korralikumalt trennis käinud, et siin üleskutse just noorematele, et kui tahate ikka platsile pääseda, siis tulge trenni. Aga eesmärk, oma peas ma olen mõelnud, et miinimum eesmärk oleks siis, et jõuda 4 hulka, et see sügisring mängida tugevamas seltskonnas. Eelmine hooaeg jäidi siis napilt välja ja saavutati 5. koht, mängiti seal 5. kuni 8. koha peale. Aga ma arvan, et täiesti reaalne eesmärk esimese 4 hulgas olla. Ja kui kõik väga hästi läheb, siis võime mängida ka meistriliiga koha peale. Küsin ka seda, et Jürgen, kas sa teed seda tööd üksinda naiskonna juures või on ka sul parem ja vasakkäsi olemas? Esialgu või hetkel teen selles mõttes üksinda ikka, et nüüd kusjuures 2 viimast trenni, või mitte 2 viimast trenni, aga viimased nädalad on Ardo tulnud ka, Ardo Vära on ka mulle appi tulnud. Et ilmad olid nii külmad, et kuna me tüdrukutega treeningute ajad on 7:30–9 ja siin temperatuurid läksid juba -20 ligi, siis olime sunnitud 2 trenni tegema jõusaalis ja seal Ardo Vära mind kindlasti abistas väga suurel määral. Et tüdrukud ise ka olen kuulnud siin juba peale treeninguid, on küsinud, et millal me uuesti jõusaali lähme. Kui enne esimest trenni oli pigem tagasiside selline, et ei, meie küll siia jõusaali ei lähe. Et ei, mitte mingil juhul nagu. Siis nüüd nad juba ise kibelevad ka jõusaali. Aga Kristjan Moorast abistab mind nii palju, kui tema neid treenib seal oma tüdrukuid Rõngus. Et seal paar tüdrukut on veel jäänud. Et muidu hetkel pigem esindusnaiskond käib seda rada pidi, et peab ühe treeneriga hakkama saama. Ilmselt raske koorem olla esindusmeeskonna kapten, abitreener ja naiskonna peatreener
aga sinus seda sitkust ja jõudu on, seda ma tean, ega sa alla ei anna. Kuidas sa oled ettevalmistusega rahul, nii enda kui klubi poole pealt ja kas on muudatusi koosseisus, on juurde tulnud uusi naismängijaid ja kellele fännid peaks pilgu peale viskama alanud hooajal, et loomulikult pilk visatakse peale igale tütarlapsele, aga kes on sinu jaoks nagu selline esile tõstetav, kellele peaks pilku pöörama? Ja just ma tahtsingi seda öelda, et pilku peaks kõigile FC Elva tüdrukutele pöörama, et siin ei ole kahtlustki, et meil on, ma arvan, esiliiga või Eesti liigade, ma arvan, kõige kaunim seltskond koos seal, et vähemalt minu arvates. Ja kellele silma peal hoida, ma arvan, et sellel hooajal kindlasti siin erinevad noortekoondislased meil tahavad pead tõsta, aga ja tõestada ennast esiliiga tasandil. Et kui ma siit vaatan, praegu näen siin mitmeid nägusid juba, aga kõige suurem arengu minu arvates on läbi teinud Liisa Mägi, kes siis nüüd kutsuti ka U19 koondise kogunemistele. Et kui ta on kogu aeg osav olnud palliga kiire, aga nüüd ta on natuke enesekindluse ka leidnud endas ja temalt võib see hooaeg oodata päris suuri tegusid. Samamoodi need U17 vanuseklassi tüdrukud, kes nüüd tõusid siin või kes nüüd peavad sellel aastal hakkama liidrirolli kandma juba esindusnaiskonnas, et Kristina Vink, kes Katriin-Eliise Pahva, et nemad on need nagu kõige nooremad, siis ütleme sellest nooremast vanusegrupist, et kes võiks see hooaeg nagu meie mängu natuke loovust ja kvaliteeti juurde tuua. Ja kindlasti need vanad tegijad ka, kes seal, ma kõiki hakka nimetama siin nimepidi, aga nad on täna meil kõik siin kohal ka. Ma ei kahtle sinu sõnades, et pilku tuleb visata ja FC Elva tüdrukud on kaunid, pane neile selga jalgpallivorm, pane neile selga pidukleit, nad näevad ühtemoodi välja selles kõiges. Ja olen kuulnud ka sellist ütlust, et jalgpall ei ole tüdrukute mäng, mina vaidlen sellele vastu 100%, vaadates, kui palju Elvas mängivad tüdrukud jalgpalli. Aga üks küsimus sulle veel, Jürgen. Tutvusta, kes on alanud hooajal kapten ja kes asendab kaptenit, kui kapteniga midagi peaks juhtuma. Aga ma võin vist etteruttavalt ära öelda, et kapteniga ei juhtu kunagi mitte midagi, et kaptenit hoitakse. Kapteniga on selline lugu, et meil on oma vahel väike kokkulepe, et nii palju, kui ta saab meid sellel hooajal aidata, ta on kindlasti selle võistkonna nagu alustala või üldse see võistkonna hing, et mängija, kes nagu treeningutel ta võib-olla on olnud 6 aega eemal, ta oli vahepeal mitu kuud eemal isegi meil. Et kui ta trenni tuleb, siis ta nagu ei hoia kunagi tagasi, et alati annab ennast 100% ja ta on treeningutel väga suureks eeskujuks, aga noorematel tüdrukutel alguses oli väga raske seda vastu võtta, et nendel võib-olla tundus alguses, et nende pealt, et see Eneli õigus on siis meil kapten, et võib-olla nõudis nendelt liiga palju või siis, et oli seal väikseid solvumisi, aga tegelikult nüüd on nad aru saanud sellest, et Enel ei ole kunagi kellelegi tahtnud halvasti öelda, vaid et ta ongi selline mängija, kes ise tahab kogu aeg, annab endast 100% ja ta tahab, et ka tema kõrval olevad mängijad annaksid 100%. Et kindlasti kaptenina nagu, temas on seda kapteni ainest ja ei olnud väga raske valida esindusnaiskonna kaptenit ja kuna ma sain taga kokkuleppele siis, et oma muude tegemiste kõrvalt, et aitab nii palju, kui ta saab, et siis kui ta ikkagi on kohal meil, siis ta on võistkonna kapten ja teda asendab siis väga hea suhtumisega treeningutel just silma paistnud Kaisa-Liina Keps, kes puudub samamoodi treeningutel ainult siis, kui on vaja korra aastas õega kontserdile minna, Taukarit kuulama või midagi. Et nemad 2 on siis meie kapten ja abikapten. Et siis alanud hooajal on muudatus abikapteni seas, jah? Jah, ma päris täpselt ei olegi kursis, kes see eelmine aasta, kuna ma ise ei tegelenud tüdrukutega eelmine aasta või käid mängudel, siis ma ei teagi, kes abikapten oli. Oli see Kirke?
Võrkpalli Kirke. Et eelmine aastal Kirke on siin haigustega kimbus olnud ja palju koolitöid olnud, et pole nii palju trenni jõudnud, et ma arvan, et sellel hooajal loodame, et nüüd Kirke jõuab paremini trenni, aga Kaisa-Liina on selle koha välja teeninud ja edu talle uues ametis. Selge, aitäh, Jürgen, sulle ka. Sellega on sinule küsimused lõppenud. Esindusnaiskond siis tõsta esimese 4 hulka esiliigas. See on ka üles kirjutatud. Loodame, et kõik läheb hästi ja me saame rõõmustada, kui see aeg on käes. Aitäh sulle, Jürgen, ja edu noorte kauniste tüdrukutega. Jätkame siit oma kaunite õitega vestlust ja võistkonna kapten Eneli Õigus. Tere, Eneli! Suur rõõm on käia tegelikult sinu kingades tagantjärgi, et sina olid esimene FC Elva vabatahtlik, kes tegi tööd ja siis sai see sinu kutsumuseks. Nüüd olen mina astunud sinu kingadesse. Natuke suured on need kingad veel, aga mul jalg veel kasvab, et ehk jõuan. Eneli, kapteni rolli kandmine, on see sinu jaoks kerge või keeruline? See on, ma ei ütleks, et ta on kerge ja ma ei ütleks, et ta on ka keeruline, et seal on teatud asjad, et kui ma olen kapten, siis ma tunnen, et ma pean olema eeskujuks, ma pean olema korrektselt trennis kohal, kui ma tõudan teistelt, siis ma pean ka ise seda välja näitama või ise olema samal tasemel, et ma ei saa enne teistelt nõuda, kui ma ise pole tasemel, nii et nagu see paneb mulle nii-öelda mingeid nõudeid peale, nõudmisi ja nii-öelda sunnib ennast ka rohkem pingutama veidi. Ega ei saagi juhi omadused kerged olla, sa pead juhtima, sa pead teadma neid eripärasid, mis tüdrukutel on, aga siiamaani on kõik sinuga leppinud, et jonnivad, mis nad jonnivad, aga palli mängivad ikka ju edasi, eks ole? Mis on sinu hooaja eesmärgid, võistkondlikud ja isiklikud? Ma arvan, et mul on need eesmärgid seotud, et nii võistkondlikud kui isiklikud eesmärgid, et ma tahaks jõuda meistriliigasse, eks nagu esiliigas võib meistriliigasse jõuda ka 3. ja 4. kohaga võib-olla, et eks näha ole, aga tahaks võimalikult kõrget kohta saavutada. Et me nüüd eelmine aasta olime 5. kohal, nüüd tahaks siis kõrgemat kohta ja tahaks tõusta. Selge, seda on jälle hea kuulda. Meistriliiga ütlesid ära, aga kui kutse tuleb naiste koondisest sulle, Eesti koondisest, mis sa teed? Kas ütled ei või ütled kindla jaa? Ma ütlen aitäh, aga ütlen ei, et mul oleks päris kahju, kui minusugune harrastaja saaks Eesti naiste koondisesse, et järelikult siis see tase on üsna kehva, et ma arvan, et sinna peaksid saama noored ja ambitsioonikad, kes tahavad jõuda kuskile kaugemale ka, et minu sellist ambitsiooni enam ei ole. Viisakas tütarlaps ütleb aitäh Eesti koondise pakkumise peale. Seda on alati hea kuulda. Aga viimane küsimus nagu, et kuidas sa oled rahul nüüd nende tingimustega, mida klubi sulle pakub ja kõikide nende taristutega, mis klubi on endale soetanud, et oled sa nendega rahul või tahaksid sammukese võrra veel edasi, et klubi astuks? Ma olen rahul, aga alati saab ju teha sammukese veel edasi, et ütleme nii, et ma olen rahul, aga alati on võimalik paremuse poole veel liikuda. Jah, et Tallinnas on olemas jalgpallihall, Lõuna-Eestis seda veel pole, et võib-olla on väike unistus jalgpallihalli suhtes. Muidugi võiks olla, et meil viimased trennid on siin päris külmad olnud ja päris libedad, et küll jõuab sinna nii ka, aga mingi kõrge siht võiks ju ees olla, et võiksime sinna suunas liikuda, et me oleme praegu ka rahul, aga jah, võiks ju kunagi olla meil see hall ka. No loodame, kõike võib tulla. Aitäh sulle, Eneli. Head mängulusti sulle ja naiskonna kooshoidmist. Edu! Järgmiseks tuleb võistkonna abikapten Kaisa-Liina Keps. Tere, Kaisa-Liina! Oled saanud sellel aastal siis endale abikapteni rolli. Mis see sinu jaoks tähendab? Mis sa plaanid teha? No muidugi ma olen väga austatud, et mulle see roll anti. Aga eks ma proovin seda ikka auga ka täita seda rolli, kui mul Eneli siis puudub ja parasjagu mina pean seda kapteni osa täitma. No vaadates neid trenne ja teades sind ka natukene,
küll mänguväljaku kõrvalt, siis ei ole mingisugust kahtlust, et sa sellega hakkama ei saa. Kuulatakse sind ka. Mis on sinu eesmärgid üldse ja mis on millised eesmärgid sa oled sättinud võistkonnale? No, võistkonnaga ikka tahaksin esinelikusse vähemalt esimesel poolel mängida, et saaks ka lõpus mängida siis seal tugevamate tiimide hulgas ja võimalusel ikka meistriliiga kohta püüda. Ja isiklikult oleks tore, kui mul oleks ka oma liigade esimese värava. Kaitsena on see võib-olla palju oodata, aga samas ma arvan, et see täitsa võimalik. Nii et eks ma proovin ise areneda ja proovin sinna nii püüelda. Selle intervjuu käigus mul tuli meelde, et tegelikult oled sa üks väga hea sõnakuulelik mängija. Siin treeningmäng, mis toimus Tammekaga, treener Jürgen Kuresoo ütles, et kaasa võtke kõik putsad, mis teil on. Kaisa-Liina oli see tütarlaps, kes tuli 6 paari putsasid, laatas need põrandale ja sellest tehti pilt. Kas sobis ka mõni putsapaar? No sellise ilmaga tuleb kuidagi sellist kompromissi leida lihtsalt, et oli päris libe, aga kunstmuru putsaga kannatas mängida küll. Selge. Tulevikus soov. Sa ütlesid, et meistriliiga naiste oma on sinu jaoks eesmärk, aga kui koondis leiab sinu telefoninumbri ja otsustab sulle helistada, mis sa ütled naistekoondise peatreenerile? Ma tahaksin seda võimalust kasutada küll, aga suurem eesmärk on pigem ikkagi just oma tiimiga ja FC Elvaga kõrgele jõuda. Et koondisega ei ole nii võrd see oluline mulle. Vot selline vastus, et FC Elvaga edasi minna. Ja veel üks küsimus, nii nagu teistelegi, kuidas sa oled rahul nende tingimustega, mida klubi sulle pakub ja tahad sa midagi muuta? Ütle julgelt välja, ehk muudamegi. No välitingimused minu meelest on väga head, eriti kui ma mõtlen just seda uut kunstmuru ja et nüüd on see valgustus seal, et saab õues ilusti trenni teha, aga võib-olla siis tõesti sisehalli oleks vaja, aga see on muidugi ka suuresti kindlasti linnatöö. Ainult FC Elva tõenäoliselt ei saa seda kahjuks niimoodi lubada. Selge, aitäh sulle Kaisa-Liina ja jääme ootama siis sinu avaväravat, mida on siin ka lubanud Ants-Hendrik Karro teha, et nüüd te olete Ants-Hendrikuga siis pandud meil purki ja ootame seda avaväravat sinu poolt ja kaptenina, abikaptenina siis soovime sulle edu. Aitäh sulle! Meie järgmiseks intervjueeritavaks on kuldne leedi tütarlaps, kes on jõudnud juba päris kõrgele tõusta oma trikitamistega. Annika Eek on see tütarlaps, kes on jäänud Eno Lintsile silma ja paljudele teistele. Tere Annika! Küsiks siis seda, et kuidas sa üldse jõudsid selle trikitamise juurde? Kui Eno esimest korda käis meil Elvas, siis ma nägin ja siis ma mõtlesin, et täitsa tore on, et võiks ise ka proovida. Ja algus ei tulnud välja ja pärast hakkas tulema. Vaadates Annikat ringi kõndimas, siis ma vist olen ühe korra Annikat näinud, kui tal ei ole palli käes, et mõni inimene kõnnib kaasas rahakott, aga Annika kõnnib mööda ilma ringi, pall on kaasas, et trikitab. Vaatasin sinu ühte postitust, isegi Rootsis oled sa selle suutnud ära teha, et tütarlaps, kes ei suuda selle pallita üldse olla. Aga Annika, millised on sinu hooaja eesmärgid, nii isiklikud kui võistkondlikud? Võistkondlikud on kindlasti jõuda meistriliigasse ja isiklikud on siis lüüa rohkem väravaid. No ega neid väravaid sul nii vähe nüüd löödud ka ei ole, et vaadates, kui Annika tuleb selle palliga, siis värava poole ega see värav tulemata ka ei jää. Seda on hea vaadata ja hea rõõmu tunda. Ütlesid ära, et jõuda klubiga meistriliigasse, aga mis sa siis teed, kui koondis helistab sulle? Kindlasti ma mõtleks sellele pikalt, aga ma arvan kindlasti, et vastus oleks jaatav. No nii, üks tütarlaps on siis koondisesse edasi minemas, tegelikult Kaisa-Liina oli ka juba koondisesse minemas, aga see on hea, kui koondis märkab. Vaadates tegelikult viimase postitusi, siis nüüd viimane postitus, mis Jalgpalliliidul oli 3 Elva tüdrukut, oligi sinu rõde, Leili Eek, Katriine-Liise Pahva ja Kristina Vink, kes olid kutsutud koondisesse. Minu arust hea märk või mis sina ütled selle peale? Minu arust ka. Seda on hea. Ja kas sa oled rahul sellega, mis klubi sulle pakub? Või tahaksid, et
klubi teeks sammu tagasi või sammu edasi? ei, ma olen täitsa rahul, mis meil praegu siin on. Annika on nõnda tagasihoidlik täna, et teades Annikat tegelikult on palju jutukam. Aitäh sulle, Annika, palju trikke selle palliga ja just ise käis samamoodi noortekoondises muu 18 koondise kogunemisel, kus oli nii Annika, kes teil veel olid siin? Et võid rääkida sellest U18 koondisest ka, et jah, räägi selle U18, aga see tuleb alles või? Aga räägi, kes sinna lähevad, et toimuvad asjad selja taga, ei teagi mitte midagi Annikast. ja see laager on tulemas, siin on kutsutud Kätlin, Daniela ja Ekle ka. Et siis tuleb välja, et 4 tüdrukut, jah? 4 tüdrukut FC Elvast jälle koondise laagrisse, küll natukene allpool, aga ma usun, et Annika, sinu sammud sealt edasi lähevad. Aitäh sulle, Annika, ja tugevaid trikke selle palliga ja kui pall katki läheb, siis Global Soccer Storest kindlasti sulle antakse uus pall või helistame Enole, Eno saadab palli sulle. Tervitused Enole ka, aitäh sulle! Järgmiseks tuleb tütarlaps, kes natukene on minu jaoks küll võõras, aga eelmine hooaeg ma teda nägin. Sandra Kuus, et kuidas on sinu jõudmine olnud siia FC Elva juurde? Kõik sai ilmselt alguse FC Elva tüdrukute jalgpallipäevast. Siis tuli selline väike pisik sisse ja mõtlesin, et miks mitte proovida. Ühel mängul mulle tuldi ette heitma, et ma ütlesin number 6, Sandra Kuus, et mängisid sa number 5 all vist, jah? Ei mänginud? 73, huvitav, minule tuldi ütlema, et sa ütlesid Sandra nime või numbri ütlesid valesti, aga see selleks. Mis on sinu eesmärgid, Sandra, ja millised eesmärgid sa sead nagu naiskonnale? No, ma arvan, et naiskonnaga me võiksime ikkagi jõuda esinelikusse ja võistelda koha peale meistriliigas. Ja isiklik eesmärk oleks just see, et teenida võimalikult palju mänguaega ja mängus sees olla. No, vaadates seda mänguaega, siis seda sul on olnud, aga tahaksid kindlasti rohkemat saada. Kuidas on meistriliigas? Sa ütlesid, et jälle FC Elvaga, aga Eesti koondis? No, isiklikult ma ennast seal ei näe, aga pigem siis ikkagi tõusta Elvaga kuskile ja seal mängida. Sa ütlesid Nike tüdrukute jalgpallipäev, et märkasid seda kuulutust, teadet, tulid proovima ja võeti sinult näpp ja võeti hiljem ka käsi ja nii sa jalgpalli juures oled? Põhimõtteliselt, et ma olin küll vanusest vist üle 1 aasta, aga küsisin ja lubati tulla ja siis mõtlesin, et no kui ikkagi proovitud sai, siis et peab edasi ikka tegelema, et oli tore. Tubli tüdruk, luba anti, enam ära ei läinud ja jäi siis Elva juurde. Oled sina rahul selle klubi juures tehtavaga, nende staadionitega, nende turniiridega, võistlustega, mida kõike siin tehakse, oled sa rahul? Ma olen isiklikult kõigega rahul. Klubi on väga tore ja tasemel on meil, minu meelest tingimused on meil väga head ja kogukond on ka hästi toetav ja hästi tore on. No see kogukond peabki olema toetav, kui tütarlapsed mängivad ja kogukond sellele kaasa ei aita, siis on midagi viga. Aitäh, Sandra, ja loodame sind näha siis mängudes hästi palju ja põhiline, värav on vaja lüüa, Sandra. No eks vaatame seda väravasja veel. Aitäh! Aitäh, Sandra! Ja viimaseks intervjueeritavaks on Kristina Vink. Kristinaga on alati see, et küll kirjutatakse tema nimi valesti ja öeldakse tema nime valesti. Kristina, oled siin päris pikalt vigastusega olnud hädas. Kuidas praegu enesetunne on? Tean, et sa tahad hirmsat palli mängida, aga väiksed tõrked on olnud. Et kuidas enesetunne praegu on ja kas saab mängida? No hetkel ma arvan, et paar nädalat vist veel ei saa, kuna näiteks pärast ortopeedi juures käimist läks põlv valusamaks. Ja ma ei tea. Ühesõnaga ma arvan, et niipea veel platsile vist ei saa. No kui sa mängima ei saa, siis olen ma näinud, et ega sa väljaku äärest kõrvale küll ja sa teed mingid muud tegevusi seal, kas või filmid, oled naiskonnale toeks.
jah, osadel inimestel on see, et kui arsti nähakse, siis lähevad kõik asjad paremuse poole, sinul kipuvad nad millegipärast halvemuse poole minema. Aga nii nagu öeldakse, mis ei tapa, teeb tugevaks, ilmselt see teeb sind tugevamaks. Lugesin uudist, et said kutse koondise juurde nüüd minna jälle kogunemisele. Mis sa teed selle kutsega? Lähed? Mul on juba koondise treeneriga räägitud. Lähen ja siis seal saab teada, kas ma saan kaasa teha või mitte. Kui ei saa, siis tuleb teha füsioga arvutised. See on õige otsus, tuleb minna. Aga Kristina, mis on sinu hooaja eesmärgid isiklikud, kui sul kõik läheb hästi, paraned ja millised on naiskonnaga eesmärgid? No isiklikult võiks lüüa rohkem väravaid kui eelmine hooaeg, ehk siis rohkem kui 3 väravat ja võistkondlikult võiks jõuda vähemalt esi-4 hulka ja võib-olla ka kunagi saada meistriliigasse. Et järgmine küsimus oligi, et kuidas meistriliigaga on, nüüd noortekoondise juures sa oled, aga noortekoondise juurest ei ole pikk maa minna ju päris Eesti koondise juurde, naiste koondise juurde. Oled sa mõtlenud? Kindlasti sa oled mõelnud, ma tean seda, et sa oled mõelnud, aga mis vastus oleks, kui sulle koondise peatreener helistaks ja ütleks, et Kristina, tule koondisesse? No kui sealt paarist hirmust üle saada, siis kindlasti kunagi võiks minna sinna. Kas hirm on see, et A. Le Coqi staadion on nii suur ja nii palju publikut mahub sinna? Ei, see suur staadion, see mulle meeldib. Selge, siit üleskutse siis, et võib-olla peab meiega suurema tegema ja rohkem tribüüne panema. Kuidas sa oled rahul nende taristutega ja nende turniiridega ja kogu selle juhtimisega, mis klubis on? Et tahad sa, et midagi muutuks klubis või võiks samamoodi edasi minna? Pigem võiks sama, väga meeldib ja võiks samamoodi edasi minna. Seda on hea kuulda, et sulle meeldib. Aitäh sulle, Kristina, kiiret paranemist ja loodame sind näha ikkagi väljakul ja see rohkem kui 3 väravat, see on jälle salvestatud asi, et ilmselt jääme ootama. Aitäh sulle, Kristina. Ja meie hooajaline pressikonverents siin Tartus Lõunakeskuse Sportlandis hakkab lõppema. Aitäh klubi tegevjuhile Marek Naarisele. Aitäh esindusnaiskonna peatreener Jürgen Kuresoole. Aitäh mängijatele Eneli Õigus, Kaisa-Liina Keps, Annika Eek, Sandra Kuus, Kristina Vink. Aitäh esindusmeeskonna peatreener Veiko Haanile ning mängijatele Jürgen Kuresoo, Andris Altsaar, Tarvo Timm, Hans-Hendrik Karro ja Nikita Karasjov. Kõik nende jutud ja ettepanekud on salvestatud, seda me jälgime ja see, et see pilt jõuaks Facebook Live'i, FC Elva TV ja Marek Madisoo on need mehed, kes seda teevad. Aitäh teile ja nii, nagu ütles Veiko Haan, sellel pühapäeval Sepa staadionil me näeme, kuidas mängitakse Santose vastu ja kuidas FC Elva võtab võidu. Aitäh ja head õhtut! Ennem kui Rain Suitsi jõuab lõpetada, siis oleks tegelikult väikene palve või üleskutse, et juhul kui on siin klubi juures olemas selliseid, ei pea olema noor, vana, vahet ei ole, poisstüdruk, kes sooviks FC Elva TV-s nagu kaasa lüüa selle asjaga, tore oleks, kui kirjutaks mulle Marek Madisoo, et FC Elva.ee ja suhtleks, et laupäeval toimub selline asi nagu meediakoolitus ja ma võtaks selle inimese kaasa sinna, näitaks ja annaks seda maista seda, et mis nagu toimub siin selles köögipooles. Et oleks väga tänulik, kui keegi kirjutaks mulle selle koha pealt. Nüüd on küll tõesti suured tänud ja head õhtut! Ei ole 8, veerand 9. On kõik olema. Purgis! Täpselt. See oligi puudu täna, ma ei saa aru, kõik olid pullikud siin taga, keegi ei plaksutanud, mina panin kord mööda. Sa ei kuulnud plaksutamist kodus?
mõtlesin, mul kukub käsi otsast ära. nii ühesõnast, viimane lainil oli kõige raskem. Mul käsi jäi nii varu, 15 niimoodi. Ma mõtlesin selle peale, et kui nüüd ära majumine tuleb, et keegi keeraks kaamera, ta oleks pikalt.